droi. Mae gres i tar wedi gloi. Ac o'r estron di rai ffoi. No, no. No, no, dati. No, no, Mae'r gair yn syni yn ymgrin ar ddyn. A mi na yw'n ymgrodd y Marilon. Mae'r lech yn las a i rai ffynon i. Gwlad yr Astra Gwyn. Lle dyn ni'n mynd? Y glan. Ydy fan am yn gorau dwi'n siŵr? Ie, greint y fiwna does. Dyna pan dwi'n gwisgo'r teit watlyd yma. Ti isio fi roi ffe cynt y fiw i chdi'n y car ar y ffordd? Na, gos. Dwi'n mynd all pan roi fi gael interview, wneud fe. Alli ddrywun dynnu peint rhoi pres yn teil a dy diolch y fawr, meddar. Multi-skilling na. Dwi'n newydd fod yn darllen amdano fo. Ia, ti'n multi-skilled, dwi'n tref. Do. Alli drifio car yn ofalus. Bod yn gwrtais efo cwsmeriad. Rhoi newid iawn iddyn nhw. Cario'i bagiau siopa nhw i tu. Gwrando'r eu problema nhw a chynnig answers. Ffoc o fo i ti, Tref. Ti'n hwyr, Trefor, a fi di byth yn hwyr fel arfer. Fi... Ond dim mi, Mili, ffonio am nybs tacsi sydd ddod i'n ôl i. Ond tacsis Trefor dwi licio ora, dre? A ti'n gwybod pam dwi'n licio Trefor tacsis ora? Am bod chdi'n ifanc ac ddel ac yn hoffus. A ti'n yrwr gofalus. A ti'n gwrtais ag yn cario magiau. A ti beth yn siŵr gwneud i fod pres chweith. Ers i gwnawch chdi'n neud yn y afina fel ydwi. Dwi'n multi-skilled fi, Fira. Dwi'n mynd am bod chdi'n iawn yng Nghariad i. Da ni'n dalt yn gilydd yn iawn, sydan. Jim, please. Declan o'ch di dal yn eitam, going strong. Yndan, dwi wedi cymryd at y peth fitness yma, da. Os o'n byd gwell ar ôl wsos o waith na chydig bach o marfer corff. Ond beth sy'n well na dim ydy bod fi'n cael gweld Declan hefyd ydw. Mae Shelly ni wedi bod efo Declan, Steve. Mae Shelly chi wedi bod efo pawb. Jim, please. Mae Declan wedi bod efo lot, fyd. Di torri lot o golona. Ond mae gyda ni un broblem bach, hwan, de. O, ia, da chi'n mysiwtyd? No, dim hynny. O. Mae wedi cael cynnig promotion. Newyddion da, dyna, ia. Wel, ia, mae'n cael cynnig mwy o bres. Ond fydd o'n golygu fo rhaid i Declan fynd i'r branch yn Rhyl. A di o'm yn cyn ar fynd i'r Rhyl. Rhyl yn ffar o le braf, sti. Lan môr, bumpin cars, candy floss, toffi apples, bingo, fi Declan wrth i fod na. Lle ti'n mynd? Mw'n gwbo. Ia, wel, mae wedi gofyn i fi fynd efo fo. Ar y minus side, de, lot o bobl gomanol i'r pwl efo tattoos yn byw yn Rhyl. A mae'n piso bwrw na dŵr amser. Cachu'n mil yn Lamor, bo man. Gwylanod yn cachu'n y gandu ffloss, di os nad yn nhw di ddwyn yn barod. Swn i fy mynd, swn i'ch di. Di droed allgadau'r chwith yn bach, neu di weld newest recruit bar staff, the glan, the city of Bangor, yeah! Di cael y job? Do, dechrau heno. Congrats. Nes i fflio dro'r interview. Nes i wneud four leaf clover a froth y Guinness a bob dim ddynno. Mae dyna sy'n llun, cycio eisiau fi. Neu tro stop tap ar un os fawrth, ond dim y weekend material.
Dwi'n meddwl, swn i'n licio gweithio mewn pub rysir, swn llyd. Mae lot o bergs i'r job bydd. Bydd y lle yn berwi efo genod pist i fan nos. A fydda i'n sobor. Pys o pist bydd gorwyd fyny bydd. Iawn, bydd yr idela i gyd i mynd adra. Ond, yr hyll, de. Nw, di'r ei mwyaf budur, de. Chos maen nhw'n gorau bod y budur, ni. Neu fi neb sy'n defo nhw'n fel arall, na. A mae gennau oriad i'r condom, ysyn. Dwi'n licio gwisgo condoms, chweith. Na? Na. Fytha mynd am shower yn dan yr ac, yndi? Ta prisam, ti'ch di Trefor? Be ti o? Cap, ond bod na dyllan lle mae dy glistiad i fod, de. Fel bod chdi'n clywed pan ti'n dreifio. Cool. O, siwtio'ch di Trefor! Diolch, Helen. Lle'n ni'n cael mynd? I'r glan. A Dani di cael y job na. Ti'n mwyn meindio bod ni'n yfad yn tacsi na gwytref? So well gynnych chi beidio, de? Oh, please, Trefor. Oh, go on, ta. Pam na ddi di mas i ddathlu Dani? Nos adwn di nos yn brysura i ar o'r tacsis, di. Be am nosfori, te? Be, ni'n pedwar, lle? Ia, dwi'n gem. Wedes di bod ti'n mynd i'r cinema dy bryn nosfori, so ti'n cofio? Ia. Shit. Os o'n i ti cael ei ffar o laff, fyd. Night out of a Trefor. Damia. Be mae ti a Declan yn ei nosfori, Elen? Mae nhw'n mynd i neud o'r teol nosfori. O, na, dwi'n mynd i ddeud wrth neb, chweith. Dwi'n siŵr gwych chi'ch dau laff, Trefor Lian. Siŵr bod y Trefor ma'n i ffyr o fwy difyr, sti. Pa ma'n pist, de. O, di lot sy'n swllid na gyni. Er dod â fawr o nefn nhw, chwaith. O, dwi'n cofio adag, de. Ben oedd hi'n pac na pob nos, jes. Nos ferchar, nos adw bach, lli. A bob nos wenar, a nos adw'n fydra ddim troi nhw. Och, a hen stiwdans bach ifanc. Rwpiau hen dorth goron yn hyn, wrth fynd o'r bar i'r toilet. Ac wrth fynd o toilet yn ôl i bar fynd. Happy days, Trefor! Swy dwi'n gwybod o Danny'n gael ar un os o'n gynta? Mw, champion oedd e'n fod yn bob bloca heddi awn yna. Swy dwi'n mynd i ddim yn rhyw job am bach sy'n ôl bar ar ôl o'ch weith. Cos dwi'n licio yma, dwi'n as licio bod yn bob bloca. Ti'n bob bloca, swy Trefor? Dwi'n nabod lot o bob mol, da. Iawn, sgit i'n ef special yn dy fwyd, nagos. Oes, Shelly. Oedd hi special needs yn ysgol chi. Nol, nol, nol. Dwi wedi codi chdi mewn lle diarth iawn yno. Do. Ac os di rhywun yn gofyn, di bod yn gweithio, dwi am. Awe! Be ti di bod yn neud? Cadw cwmpeini rhyw nice bit of all, da mi bod ti'n unig a'i gŵr i ddim di ffwr i weithio. O, chwara teg i chdi. Gafodd chi damad bach o fwyd efo'ch gilydd? Do. Hi oedd yn gofal y tatws, a fi roedd y cig yn popdi. O, fi'n daw i ti, de. O, ti'n thic, ta ti'n smalio bod? Dwi'm yn gwybod. Mae gen i ddynas ar y god, oes? Pwy? Dwi'm yn deitha chdi, y lleia ti'n wybod gorau'n byd. Si mae'n rhaid i chdi ddeu clwyddaeth neu bod yn agos. Be mae Lisa meddwl o hyn? Di Lisa mae'n gwybod nad i'r twat. So cofio peidio deud wrth Lisa bod gynnach chdi neb on the go, ia? Ia. Be os di Lisa'n gofyn? Pam sa'n gofyn? Dwi'm yn gwybod. Mae'n wir, be mae'n ddeud amdanach chdi'n di, Trefor? Be? Ti yn thick as shit.
Dwi'm yn licio gofyn. Ond ydy Dani'n upset? Ynddo. Beth sy'n bod yna fo? Dwi'n cael sac. Ar un os yn gynta? Ia. Be nath o? Rhoi drinks yn rhad i gyda'r ferched. Sa'n gwybod pam o ti roi free drinks i ferched mor hyll, Dani? Increased your chances fi o pwlio, de. Lle mae Bryn a Lisa, Gelen? Mae Bryn a Lisa di mynd gatre ysbel a mae dateclen i nôl Elen. Mae dde ar y ffod yr etwyr oes. O'n i'n meddwl sa job barman yn siwtio chdi efo dy multi-skills, Dani. Joio chi fod i wneud ar ben wythnosau. Fel i ni'n mynd i wneud yn osfori. O, wy'n edrych mlaen. Lle wyt ti, Trefor? Yn y tacsi. Brysur. Na, jyst mynd ar rywun adra. Be ti'n wneud? Deitha chdi, be ti'n wneud yn osfori? Gynna fi night off yn osfori. Oes, ar ôl half 11, ar ôl i chyfyddadau'r airport, mae Gwenda Lloyd yn di bitha. Dwi'n gynnu hi long suitcase o STPs yn dylodra. Byddai'm yn gallu dod allan o sfori, Leanne, sori. Mae Gwenda Lloyd yn mynd i Ibiza. Ellith Dani fynd efo chdi yw am bod o di cael sac? Sa'i moyn mynd â Dani? Fi? Fe dwi di wneud? Dwi ddim yn paelio chdi efo drinks drwy nos. Pe lleia ni'n dysgu fod cael bus glib. Ti'n lib nawr? O, Leanne! Rhaid becso, Trefor, nes i'm talu'n dan y fe. Gatre, please.